Wake up, brother, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step. Sortzen diran prozasuekin, herritarrok indartegatzea. Herriko errealean Marijaia, piritu zamarra eta potoatsua. Urtero, bere abestiarekin festaren gozamenera gonbidatzen gaituen Marijaia. Eta aurten, no. Es mucho esperar. 17.520 horas sin sentir el fresquito de un cachi de calimocho en la chosna. ¡No es para mí! 17.520 horas sin ese ritmo bailongo de Marijaia cantando entre las calles de la mano de Kepa Junquera. ¡No es para mí! 1.000.000. Que comience pues, sin más dilación la antenagosia, que sea una fiesta que valga por 3, una fiesta libre de agresión.
ovaciones. ¡Radiante! ¡Elegante! Y feliz. Más varillas a la puerta. Música, mancha. Oigo que un besada digo, caballeros. Que nos oigan los que no están.